Así que tenemos un saqueador en mi taberna. Puedo darles una explicación. ¡Espera! ¡Alimaña asquerosa! Deberías de entregarte a las autoridades. Será mejor que confieses lo que hacías. ¡Déjenme hablar! ¡Sí! ¿Burgón? Cierra la puerta. Hoy habrá interrogatorio. Deberíamos hacerlo hablar a punta de golpes. ¡No! ¡No será Ha necesario! venido a robarse mi mercancía. Sí, ¿cuánto tiempo estuviste ahí arriba? ¡Vividor! Esperen, déjenlo hablar. Tiene algo que decirnos. ¡Sí, exacto! ¡Miren lo que No hay sucede! excusas para un ladrón. ¿Qué demonios hacías allá arriba? ¡Sí, yo! Será mejor que hables o mis puños lo harán. Oigan, pero ni siquiera lo dejan hablar. Eso intentamos. Pero esta aberrante escoria no nos dirá sus planes macabros. Hijo, baja de aquí y deja que los adultos se encarguen. No soy un niño. Sí, no estorbes. Y en cuanto a ti, ¿cómo dices que te llamabas? ¡Nunca dije mi Me nombre! refería a la chica, no a ti, idiota. Oye, para. No debes seguir golpeándolo, o el acusado será otro. Y soy Diana. ¡Por favor, yo! ¡Cállate! Necesitamos usar otra cuerda más gruesa. Esa no será suficiente, Grail. No puede hacer nada. Está indefenso. Con nosotros será suficiente. Ahora compórtense ambos como personas civilizadas y escúchenlo. ¡Gracias! Bien, pues miren. ¿Civilizadas? Ahora vas a darme lecciones a mí. Él es un espía, un ladrón. No sabemos cuánto tiempo estuvo fisgoneando allá arriba. O planeando algo horrible. Solo piensa cuando cerraba el negocio y se quedaba solo aquí. ¡No hice nada! No grites que no estamos sordos. Eso que te lo crea cualquiera. Serás castigado por las autoridades. No, tabernero. Deja que se exprese. Llevamos cerca de 1 hora y no lo han dejado hablar ninguno de ustedes. Es verdad. Bueno, que ya hable el amigo verdoso. ¿Amigo? ¿Ahora de qué lado estás, tonto? Tú le vuelves a llamar amigo a ese adefesio y no serás bienvenido a mi ¡Un taberna. decir! El punto es que le dejes hablar, Grail. ¡Sí, por favor! Por favor. ¡Ja! Ahora todos están a favor del Goblin. No, Grail. Solo queremos saber por qué carajos está aquí este intruso. Verán, Pues es justo lo que yo quisiera saber. Algo que tengas que decir antes de entregarte a las autoridades. Sí, será mejor que nos expliques. ¡Ey, basta! Shh. El próximo de ustedes os vuelve a hablar y yo me largaré de aquí y dejaré de ayudarles. Tú eres la que nos necesita. Tú nos buscaste y tú eres la que necesita de víveres por lo que nos contaste. Grail, relájate. Estás muy alterado. Sí, pues creí que sería el lugar ideal, pero puedo ir a otro lugar a buscar ayuda. yo podría ayudar. ¡Cállate! Bien, me marcho. No, viajera. Espera. Grail está enfadado. No te tomes a pecho lo que dice. Solo quiero que dejen hablar al acusado, es todo. Bien, que hable. De acuerdo, pues yo... El próximo en hablar también será castigado. Tengo 2 hijos pequeños que alimentar. Sé que hice mal con meterme aquí a tu negocio. No tenía opción. Era eso, verlos morir de hambre. No soporto verlos tan flacos. Sus costillitas se les remarca. Uno de ellos ni siquiera puede caminar de lo flaco que está. Hemos pasado muchas adversidades. Solo he tomado un par de costales de harina para hacerles pan. Qué conmovedora historia. ¡Cielos! ¡Qué situación! Lamento mi mal comportamiento. Con razón, nos faltaba siempre harina. Puedo pagarle esa deuda, pero por favor, no me hagan daño. Mis pequeños me necesitan. Bueno, de acuerdo. Solo debiste venir a mi barra a decirme esto. Vengo en busca de víveres también. Si gustas, puedo compartirte de lo que obtenga. Sí, no es mucha molestia. En verdad lamento mucho esta situación. No es nada. A veces la necesidad te obliga a actuar.
Los wyvernos de cresta amarilla son unas criaturas muy dóciles. En su etapa adulta suelen ser territoriales y muy aficionadas a cazar bestias marinas. Gracias a sus alas desplegables y largas, le ayudan a desplazarse por debajo del agua y aguantar la respiración incluso por más de media hora. Una criatura casi anfibia, inofensivas con los humanos. Es la única familia de wyverno que puede llegar a ser domesticada con facilidad. Lamentablemente, no tiene cómo reproducirse. Cada año miles de estos dragones mueren a causa de otros depredadores de dragón debido a su tamaño mediano. Otros más emigran a climas templados y montañosos para aparearse y poner huevos. Luego viajan al mar a cazar. Suelen recorrer mucho el mapa tanto para comer, encontrar un refugio para descansar y para aparearse. Actualmente, están en peligro de extinción en todo el Lirian. Es por esta razón que la Taberna del Viajero apoya la causa y se une a la lucha de la conservación del wyverno de cresta amarilla. Gracias a nuestros clientes, será posible invertir para áreas de reserva para su cuidado y bienestar. ¡Dona con nosotros! ¿Y bien? ¿Te gustó el trago? Sí, fue muy bueno. Les agradezco mucho su comprensión. Menos mal que todo está aclarado. Lamento mi mal genio. Y también me gustaría pedirles disculpas a todos ustedes por ser tan... No te preocupes, te comprendemos. Bien, parece que tendré trabajo que hacer con mi gente. Espero que no cambien de opinión. Tú tráetelos, no pasa nada. Nos vemos pronto, viajera. Campesino, por favor, acompaña al goblin a tomar unos costales de pan. ¡Lo necesita! Sí, está bien. Listo. Aquí tienes, señor Goblin. Gracias. ¡Adiós, bola de tontos! ¡Qué barbaridad! Ah. ¡Oiga, cuidado! Ya anocheció. Los guargos están saliendo de las guaridas. Grey, Sierra, la noche ha caído y los guargos se están acercando a la taberna. No deberían tenerles miedo. Son unos perros asustadizos cuando portan una espada o un arco. Lástima que no tengo un arma. Oye, no te burles. Morgón, no molestes al chico. No aguantas nada. Como sea. Denle like si quieren que cerremos la puerta.